Yie jangx taux yie ganh nor, dongh jiex daaih i norm buo norm leiz-baaix naaiv oc, haiz zungv haiz mv maaih qiex. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh se bun ih hnoi haiz maaih qiex nyei, duqv gorngv ninh nyei waac oc, duqv zoux leiz-baaix caux jienv mbuo yietc zungv jiu-baang oc. Yie ganh jangx taux ganh gorngv, ndongc naaiv nor nduov, haaix dauh haih tengx jienv zoux norm gong ni oc, fai nduov haih tengx deix yie fai ni nor nyungc wuov. Nor yie daux gaux daux gaux gorngv, maaih norm leiz-baaix se wuonh jiem njiec tengx oc. Liuz jiex daaih wuov se yie ganh nduov, maiv gunv qiex mv benx muangx mv baac diev jienv zoux. Ih hnoi haiz ganh nyungc camv deix. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo yietc zungv dongh wuov benx wuonh baengc hlaax wuov guoqv oc, mbuo yietc zungv haih duqv longx nzengc. Hnangv yie duqv longx nor, mbuo daux gaux jienv oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Mv baac mbuo yaac maaih ganh dauh oc, ih hnoi se yiem yie biauv mbuo jangx jienv Tin-Hungh nyei naamh nyouz oc. Nduov, oix zuqc tengx daux gaux. Mbuo da'naaiv nyei yaac mbuo maiv nangc suangx lueic, mv baac mbuo yietc zungv mv gamh nziex oc, maaih Tin-Hungh tengx jienv mbuo nyei. Laengz zingh Tin-Hungh. Nor mbuo ih hnoi maaih wuov PowerPoint oc, yiem mv bung za'linh mv norm yaac nduov daic mi'aqv. Ninh mbuo mv gaengh duqv zorc, mv norm yaac daic mi'aqv, norm mv gaengh duqv zorc. Mbuo maaih ih norm PowerPoint za'linh hnangv oc, se wuov slide bun mbuo mangc hnangv. Nor mbuo mv bung nor go deix mv bei mbuo mangc jienv oc, se mbuo bungx m'zing, zoux m'zing go deix. Mbuo ih qaqv mangc go deix. Naaiv mbuo yietc norm mbuo wuov za'linh hnangv bun mbuo mangc oc. Ih hnoi se nduov, mv baac mv bei nyungc oc, mbuo juangc jienv tengx jienv yie oc. Norm ziangh hoc mbuo yietc zungv oc, bun mbuo nyei jiu-baang yietc zungv nduov haih muangx duqv haiz Ziouv nyei doz. Se gorngv yie ganh nor, yie lengc jeiv yie zungv mv puix oc, yie mv maaih cong-mengh. Mv baac yie zungv nduov hiuv duqv Tin-Hungh bun yie haih douc ninh nyei waac, douc duqv mbu'ziex mbu'ziex oc. Mv baac yie mv zeiz gorngv wuov nduov, yie benx yietc dauh nduov haih haic nyei mienh, mv zeiz hnangv nor. Mv baac yie benx nduov maiv haih nyei mienh. Yie hiuv duqv Tin-Hungh se maiv nqemh bun mbuo haih zoux ninh gong wuov nyungc hnangv. Longc yie fai longc mbuo dauh dauh haih zoux ninh gong nyungc hnangv. Naaiv mbuo ih norm leiz-baaix oc, benx nduov gorngv taux daauh norm wedding Iu-Mienh Naaiv jiu-baang se benx leiz-baaix hnoi, 12 hlaax 31 norm leiz-baaix oc. Ih hnoi se jomc, hlaax jomc, benx bieqc siang-hnyangx. Ih muonz mbuo mv duqv la'kuqv oc, jangx jienv countdown oc, janx waac gorngv mbuo zuqc nduov yiem taux bieqc norm hnoi, ih muonz lungh ndiev, liuz mbuo jangx jienv, se gorngv njang hnoi benx siang-hnyangx nor wuov, yietv ndaamv muonz mbuo buatc bieqc siang-hnyangx aqv. Mbuo mangc jienv oc, hnyangx-hnyangx mbuo mangc, mbuo mienh muoz mangc nyei fai oc? Haaix dauh mangc jiex countdown wuov? Yiem mbuo ganh nyei biauv, mangc TV hnangv oc, maaih deix mangc nyei oc. Naaiv ninh mbuo yiem New York oc, domh wuov norm domh mong wuov oc, ninh nyei domh mborqv wuov yietv guinh yietv taux buatc gorngv 12 norm ziangh hoc nor, 12 PM nor ziouc mbeux cuotv naaiv oc, njunh njunh nyei wuov, za'gengh wuov countdown se hnangv nor. Mbuo yiem biauv yaac mbuo mv duqv la'kuqv oc. Yie duqv fu'jueiv mbenc ziangx gorngv ninh mbuo oix countdown nyei oc, liuz mbuo oix zuqc nduov mangc jienv, duqv gaengh njormh. Zingh nyuiz deix mv baac duqv gaengh njormh oc, liuz zuov taux 12 norm jiex daaih njormh. Mbuo countdown hnangv nor. Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo maaih norm hnyangx maaih aengx jomc aqv. Liuz aengx bieqc siang-hnyangx, bun mbuo baengh orn nyei yietc zungv jiu-baang doic maaih dauh dauh maaih baengh orn oc, haih fu-sux Tin-Hungh, maaih qaqv fu-sux Tin-Hungh. Dongh wuov loz-hnyangx mbuo maaih nyei zeqc naanc bun ninh jiex nzengc mingh oc, siepv-siepv nyei jiex nzengc mingh. Mbuo bieqc siang-hnyangx baengh orn nyei sin longx wangc siangx, buoqc zaangc Tin-Hungh, laanh hnamv laanh, laanh tengx laanh daux gaux oc. Naaiv bun mbuo nyei jiu-baang haih henv haih hnaangx daaih weic Tin-Hungh nyei gong, haih oix zuqc zoux oc, weic Tin-Hungh nyei guoqv oix zuqc ziux njang jienv mingh. Ih hnoi nyei Ging-Sou nyei waac zunh doz nyei hoc dauh gorngv taux hlo haic nyei nzaic zingh caux meih se haaix nyungc? Ninh gorngv hlo haic nzaic zingh caux meih oc. The Great Commission and You, Janx waac ninh gorngv The Great Commission and You, se beiv taux wuov cuotv nyei waac, liemh zeih cuotv nyei waac, liemh zeih paaiv bun nyei waac. Yie mv bieqc hnyouv yie Yie maiv haiz jiex hnangv nor, meih yaac maiv haiz jiex hnangv nor. Dongh Yesu paaiv gong bun sai-gorx mbuo, dongh wuov deix waac se gorngv taux meih mbuo oix zuqc mingh gormx lungh ndiev lorz mienh sienx yie, hnangv yie mbuox jiex meih mbuo wuov deix waac nor. Yesu yietc liuz caux mbuo dongh yiem, ninh laengz jienv nor gorngv. Liuz mbuo doqc mangc gaax Ging-Sou oc, yiem naaiv Matv^taai 28 zaang 16 taux 20 yiemc wuov. Ninh gorngv, Yesu paaiv gong bun sai-gorx, 16 yiemc, wuov deix 11 dauh sai-gorx mingh Gaa^li^li Saengv taux Yesu heuc ninh mbuo mingh wuov norm mbong. Yietv buatc Yesu, ninh mbuo ziouc gueic njiec baaix ninh. Mv baac maaih deix corc hnyouv maiv dingc. Yesu da'faatv deix mbuox ninh mbuo, Yiem lungh yiem ndau nyei yietc zungv hatc maaz Tin-Hungh jiu bun yie mi'aqv. Weic naaiv meih mbuo oix zuqc mingh njaaux maanc fingx mienh zoux yie nyei sai-gorx. Oix zuqc dengv Diex, Dorn caux Singx Lingh nyei mbuox tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz. Yie yaac njaaux ninh mbuo ei nzengc yie mbuox meih mbuo nyei waac zoux nyei nyungc-nyungc. Jangx jienv oc. Yie yietc liuz caux meih mbuo yiem taux baamh gen nyei setv mueiz. Yesu gorngv naaiv mbuox sai-gorx mbuo. Se hnangv naaiv benx wuov hlo haic nyei nzaic zingh cuotv dongh norm ziangh hoc naaiv. Gorngv nzaic zingh cuotv caux meih naaic se Yesu buangh zuqc sai-gorx mbuo, sai-gorx mbuo buangh zuqc Yesu, liuz liemh zeih haiz deix waac cuotv. Hnangv nor, nduov hlo nyei nzaic zingh, weic zuqc Yesu panh nangh daaih, ninh mbuo mv hiuv duqv, laaic duqv Yesu naaic mv panh nangh. Weic zuqc gitv lungh ndiev wuov norm ziangh hoc ninh mbuo sing jienv gorngv Yesu mv panh nangh lorqc, naaic ninh nyei sai-gorx nimc ninh nyei sei hnangv oc. Liuz wuov norm ziangh hoc mv maaih haaix dauh laaic duqv Yesu panh nangh. Mv baac taux mv nzunc naaiv Yesu heuc ninh mbuo cuotv jauv ziangh hoc taux norm mbong buangh zuqc Yesu, se leiz Yesu panh nangh daaih buangh zuqc ninh mbuo. Naaiv mbuox ninh mbuo gorngv, Tin-Hungh bun yie nyei hatc maaz, ninh jiu bun yie nzengc mi'aqv. Tin-Hungh nyei hatc maaz jiu bun yie nzengc mi'aqv. Yie jiu bun meih mbuo oc, meih mbuo zuqc mingh mbuox maanc mienh sienx yie. Mingh tong lungh ndiev oc, mbuox maanc mienh sienx yie. Mingh mbuox mienh hnangv nor zoux. Mingh mbuox maanc mienh sienx aqv, jangx jienv oc, oix zuqc dengv Diex, Dorn caux Singx Lingh nyei mbuox tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz. Liuz aeqv, ninh mbuo duqv njoux. Jangx jienv oc, aengx setv mueiz gorngv jangx jienv oc, yie caux meih mbuo yiem taux baamh gen nyei setv mueiz. Hnangv nor mbuo hiuv duqv gorngv baamh gen setv mueiz oc, yie caux meih naaic yiem ih hnoi mbuo corc se ih naaiv baamh gen nyei. Mv baac njang hnoi mbuo mv hiuv duqv njang hnoi nyei sic, fai mv hiuv duqv dieh hnoi nyei sic. Gorngv mbuo cuotv naaiv norm baamh gen nor, Yesu caux mbuo dongh yiem, se eix leiz se hnangv nor. Taux mbuo cuotv norm baamh gen, ninh yiem caux mbuo yiem norm baamh gen. Jangx jienv nyei, mbuo zuqc jangx jienv, ninh caux mbuo yiem jienv nyei. Mv baac haaix dauh cuotv norm baamh gen, yie fai meih oc, cuotv norm baamh gen, Yesu dorh mbuo. Yesu, maaih Yesu dorh jienv mbuo nyei wuov nyungc eix leiz. Naaiv eix leiz se gorngv taux jangx mbuo hnangv jangx baaux nzung nor, maaih i nyungc gorn-ndoqv, meih oix mingh zoux haaix nyungc oc? Ziangh fai daic oc, yiem daaih kaux meih Ziouv, meih oix mingh haaix bung, ziangh fai daic oc? Daic nyei ziangh hoc meih oix mingh haaix bung, ziangh nyei ziangh hoc meih oix mingh haaix bung? Hnangv naaic mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo ziangh nyei ziangh hoc mbuo mingh Tin-Hungh bung, mbuo oix gan Yesu. Mbuo daic mbuo yaac mingh Tin-Hungh bung oix gan Yesu, weic zuqc Yesu zoux jauv dorh mbuo mingh tin-dorngh. Dongh mbuo mv kaux Yesu nor, mbuo mv haih lorz mv buatc tin-dorngh mingh oc. Hnangv naaic, gorngv ninh caux mbuo yietc liuz dongh yiem setv mueiz, caux mbuo yiem taux setv mueiz. Baamh gen setv mueiz se mbuo nyei maengc. Mbuo haaix dauh cuotv naaiv norm baamh gen se mbuo setv mueiz aqv. Mbuo nyei maengc setv mueiz wuov norm hnoi. Hnangv naaic bieqc taux mbuo dongh wuov yiem naaiv yaangh gen nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc liuc leiz mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh dorh mbuo. Liuc leiz ziangx mbuo nyei maengc mbuo oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh, gauh longx jiex dongh wuov maiv gaengh duqv sienx nyei ziangh hoc wuov. Hnangv naaic, caux wuov maiv gaengh duqv zoix yungz nyei ziangh hoc wuov, mbuo oix zuqc mingh zoux leiz-baaix, mingh deix mingh deix nyei, yaac guangc deix leiz-baaix, yaac guangc mingh deix leiz-baaix. Mv baac mbuo oix zuqc ganh siang-yienc jiex nzengc liuz, zoix yungz daaih liuz, norm-norm leiz-baaix mingh ceng Tin-Hungh, norm-norm leiz-baaix bieqc jiu-baang, norm-norm leiz-baaix mingh taux zoux leiz-baaix. Hnangv nor se siang-yungz jiex nyei Yesu mienh. Naaiv mbuo taux norm qangx oc, mbuo buatc taux wuov Yesu caux mbuo dongh yiem se hnangv nor. Introduction oc, bun mbuo mangc taux wuov, ih hnoi mbuo oix gorngv taux Ziouv Yesu paan nangh daaih aengx paaiv gong bun sai-gorx mbuo zoux nyei jauv se maaih hnangv naaiv nor, se maaih hnangv haaix nor. Maaih mbu'ziex nyungc, Yesu paaiv haaix nyungc bun ninh nyei, ninh mbuo, Yesu paaiv nyungc bun ninh mbuo. Yie mv zeiz gorngv zunh gorngv taux Yesu paan nangh nyei leiz-baaix oc. Mv baac yiem naaiv yiemc Ging-Sou ninh gorngv Yesu paan nangh daaih oc, wuov paaiv gong bun sai-gorx mbuo, buangh sai-gorx mbuo paaiv gong bun ninh mbuo, benx hnangv nor paan nangh oc. Mv baac paan nangh nyei leiz-baaix se taux dieh hnoi oc, 4 hlaax wuov se paan nangh leiz-baaix. Naaiv mbuo mangc taux yie mbuo, yie maaih buo diuc jauv oix gorngv taux nyei se maaih hnangv naaiv. Da'yietv nyungc oc, da'yietv diuc jauv se haaix nyungc dongh mbuo Yesu mienh duqv zoux jiex nyei, duqv zoux jiex daaih nyei, fai duqv mbuo, fai feix duqv mbuo juangc jienv zoux nyei, zoux jiex daaih bun, taan bun doic, fai mbuo zoux jiex daaih mbuo zuqc taan bun doic. Weic naaiv, yie gorngv eix leiz se mbuo Yesu mienh mbuo juangc jienv zoux jiex daaih nyei, mbuo mingh leiz-baaix, mbuo buatc jiu-baang mienh hnangv nor. Mbuo juangc jienv zoux jiex daaih nyei, mbuo mingh zoux leiz-baaix, jaa-dingh leiz-baaix, mbuo jiex Yesu cuotv seix zipv, mbuo zoux nyei hnangv nor, mbuo juangc jienv zoux nyei jiex daaih nyei. Mbuo taan bun doic. Yietc hnoi yie mbuo zoux Yesu cuotv seix zipv oc, za'gengh longx haic, za'gengh hnangv nor nor mbuo zuqc taan bun doic oc. Weic duqv wuov ninh mbuo maiv gaengh duqv, mv lunx mv daaih wuov deix wuov duqv hiuv, duqv haiz, duqv buatc mbuo zoux nyei eix leiz nyungc zeiv. Hnangv naaiv mbuo mangc taux naaiv se gorngv taux maaih buo nyungc se dongh da'yietv nyungc se hnangv nor. Ei wuov mbuo zoux jiex daaih nyei se maaih haaix nyungc? Mbuo zoux jiex daaih nyei se dongh wuov mbuo bieqc bouc Tin-Hungh, mbuo gapv jienv daux gaux, mbuo gapv jienv ceng Tin-Hungh, mbuo gapv jienv juangc jienv yiem leiz-baaix horc, hoqc Ging-Sou, hoqc nzung, doqc nzung, hoqc nzung ziangh hoc mbuo hoqc nzung gapv jienv. Mbuo aengx yiem leiz-baaix mbu'ndongx oc, leiz-baaix faam mbu'ndongx mbuo maaih norm Ging-Sou horc dorngh, Ging-Sou horc yiem wuov, mbuo juangc jienv zoux. Mbuo juangc jienv mingh ganh norm jiu-baang oc, zoux leiz-baaix ceng Tin-Hungh. Mbuo juangc jienv baaux nzung, meih tengx deix yie tengx deix meih oc, mbuo juangc jienv zoux jiex daaih nyei jauv. Eix leiz oix zuqc taan bun doic. Eix leiz se ninh mv hiuv nor meih oix zuqc taan mbuox ninh oc, maaih mbuo naaiv. Mbiv oc, mbuo oix zuqc taan haaix nyungc bun doic? Mbuo zuqc taan dongh wuov mbuo nyei sienx fim bun doic. Meih maaih sienx fim fai oix zuqc zoux cuotv daaih, oix zuqc bun ninh hinc cuotv daaih, zuqc taan bun doic, bun ganh dauh wuov ninh sienx fim aiv deix fai sienx fim mv maaih fai oc, wuov deix wuov baeng ninh mbuo jiex daaih, oix zuqc taan sienx fim oc bun doic. Se maaih naaiv nyungc jienv jiex. Se oc, mbuo oix zuqc taan bun doic zoux haaix nyungc? Mbuo zuqc taan bun zoux haaix nyungc? Weic zuqc ninh mbuo, Ging-Sou mbuox mbuo oc, mbuo haaix dauh sienx duqv henv, mbuo zuqc daix sienx henv wuov dauh. Haaix dauh sienx duqv henv, zuqc daix sienx henv dauh. Mbuo sienx Yesu mienh hnangv nor. Mv baac gorngv sueih binc ninh aqv, yie sienx duqv, yie sienx duqv longx. Ninh naaic sueih binc ninh, ninh mv zoux aqv baac yie mv gunv ninh oc, mv zeiz hnangv nor. Mbuo zuqc taan naaiv nyungc bun doic, tengx doic, taan bun doic. Zoux haaix nyungc mbuo zuqc, mbuo daaih zoux leiz-baaix mv deix, mbuo zuqc nzauh taux wuov mv daaih wuov deix. Mbuo zuqc taan bun doic oc. Zuqc nzauh ninh mbuo nyei, weic zuqc ninh mbuo maiv haih niouv cie fai, weic zuqc ninh mbuo maiv maaih ziangh hoc maiv oix daaih fai, mbuo zuqc taan bun doic. Kuinx deix ninh mbuo, mbuo maaih hnyouv guaax taux ninh mbuo. Da'faanh mbuo jiu-baang maaih mienh houz yiem naaiv nyei, yietc zungv mbuo oix zuqc taan bun ninh mbuo. Maiv gunv maaih mienh houz yaac ninh mbuo heuc mbuo oix zuqc zoux njang bun ninh mbuo nor, mbuo yaac oix zuqc zoux njang bun ninh mbuo oc. Mv maaih mbuox yiem yaac fih hnangv nyei. Ninh gorngv hnangv naaic zoux se bun cing ninh mbuo buatc taux mbuo sienx Yesu mienh, o, haaix norm jiu-baang oc, zoux duqv njang bun yie. Yie haiz a'hneiv nyei oix mingh meih jiu-baang oc. Haaix norm jiu-baang oc zoux duqv njang, maaih hnyouv ndaauv oc. O, yie buatc meih zoux nyei sic maaih eix leiz longx se haih tengx duqv yie. Yie oix mingh meih mbuo naaic. Hnangv naaic mbuo zoux mv deix yietc zungv bun doic dongh naaiv nyungc jauv oc. Ndie oc, mbuo dorh haaix nyungc daaih bun doic, mbuo zuqc dorh wuov mbuo nyei zoux jiex daaih nyei jauv, sienx fim fai mbuo korv-lienh mienh nyei jauv fai oc, bun doic. Laanh tengx bun laanh, laanh bun deix laanh. Hnangv beiv hnoi mbuo daaih zoux leiz-baaix oc, mbuo bieqc leiz-baaix dorngx ziangh hoc mbuo jangx zuqc gorngv, o, mbuo gorngv nduov buangh doic nyei waac oc, baengh orn nyei fai oc, meih baengh orn nyei fai? Mbuo naaic baengh orn nyei waac oc. Hnangv Baulo gorngv, longc zom hmien nyei leiz nanv mbuo naaic baengh orn, se mbuo oix zuqc taan bun doic oc. Mv baac mbuo daaih ceng Tin-Hungh mv zeiz, mbuo daaih saa liangx doic, hnangv nor jienv jiex oc. Mbuo aengx jangx jienv naaiv oc, mbuo bun doic, taan bun doic. Ih, mbuo nyei doic dongh haaix dauh? Mbuo nyei doic, yie hiuv duqv gorngv dongh wuov maiv gaengh sienx wuov deix wuov. Maiv gaengh sienx wuov deix wuov naaic maaih camv nyei, ninh mbuo maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh. Ninh mbuo yaac hiuv nyei, mv baac ninh mbuo yaac maiv oix. Mv baac mbuo oix zuqc nduov taan bun ninh mbuo, oix zuqc taan bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv dongh haaix dauh, mbuo nyei doic haaix dauh oix sienx deix, oix sienx deix. Mv oix sienx nor, ninh mbuo yaac mv gaengh gorngv. Haiz ninh mbuo oix deix wuov deix, mbuo yaac oix zuqc bieqc nzemx gorngv deix taux Yesu nyei jauv bun ninh mbuo muangx. Oix zuqc bieqc nzemx, oix zuqc dorh ninh mbuo hiuv duqv taux Tin-Hungh nyei jauv. Oix zuqc gorngv deix bun ninh mbuo muangx. Gorngv jienv mingh haiz ninh mbuo daanh mbuo nor, mv oix muangx nor, ceix aqv, dingh aqv oc, mbuo mv gorngv. Gorngv ninh mbuo oix muangx nyei nor, mbuo gorngv jienv mingh oc, hnangv nor. Mbuo nyei taan bun doic jauv se dongh naaiv oc. Mbuo dongh naaiv nyungc doic se mbuo zuqc lorz. Hnangv naaiv yie buatc taux oc, yie mingh nziaauc taux dauh youz nyei biauv oc, ninh mbuo, yie zungv hiuv duqv ninh sienx Tin-Hungh. Mv baac ninh gorngv, O, yie mbuo jiex wuom nyei leiz nzengc mi'aqv. Yie mbuo zungv jiex wuom leiz nzengc, yie norm jiu-baang wuov. O, nyungc naaic mbuo, yie zungv hiuv mbuo oc. Mv baac meih zungv yaac maiv lorz taux yie, maiv naaic taux yie, yaac mv naaic taux meih oc, zungv zanc kuv hiuv. Naaiv zungv, ninh zungv hiuv mbuo lauh aqv, mv baac mbuo yaac mv gaengh hiuv ninh oc. Hnangv naaic eix leiz se mbuo oix zuqc oix nduov dongh naaiv deix aqv. Sienx daaih nyei mienh mv baac mbuo mv gaengh hiuv ninh mbuo nor, mbuo zuqc lorz ninh mbuo nyei, mbuo zuqc naaic doic, naaic ninh mbuo. Maiv gaengh sienx nyei mienh maaih camv nyei yiem mbuo laangz zong naaiv. Yie sienx gorngv nyei maaih 200 mbuo Iu-Mienh oc, buonc mienh yiem naaiv South Dakota oc. Liuz mbuo maaih 200, mv taux 100 mienh buonc sienx Tin-Hungh mienh hnangv oc. I buo norm dorngx, biei norm dorngx nyei mienh hnangv. Naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh maaih hnangv nor. Mv sienx mienh maaih 200 lengh fai oc. Maaih 200 lengh fai nor, maaih camv aqv. Naaiv mbuo muoz-doic haaix dauh mv sienx mbuo, taan bun ninh mbuo oc. Dongh mv deix aqv, dongh naaiv dauh mbuo zuqc lorz, mbuo zuqc taan dongh ninh mbuo oc. Mbuo nyei doic dongh ninh mbuo. Da'nyeic nyungc Yesu mienh haih duqv hingh jiex se dongh Yesu nduqc dauh, nduqc diuh jauv hnangv oc. Yesu nduqc diuh jauv. A Christian conviction that Christ is the only way. Mbuo hiuv duqv Yesu nduqc diuh jauv hnangv haih mingh taux tin-dorngh. Mv baac gorngv mbuo sienx mienv mbuo mv hiuv duqv, mbuo zungv mv hiuv duqv gorngv mingh haaix diuh jauv oc. Taux mbuo nzuonx seix ziouc mingh diuh jauv, mingh haaix. Kungx hiuv duqv gorngv deic nyuoqc hnangv oc. Mbuo hnamv taux, mbuo sienx mienv nor mbuo hiuv duqv gorngv deic nyuoqc hnangv, mv maaih tin-dorngh oc, mv maaih gorngv taux tin-dorngh. Gorngv mbuo sienx Yesu mbuo hiuv duqv norm tin-dorngh mi'aqv. Tin-dorngh yiem haaix? Tin-dorngh yiem meih hnyouv. Tin-dorngh yiem haaix? Tin-dorngh yiem jienv meih hnamv, yiem jienv meih nziu hnamv jienv, yiem jienv meih hnyouv hnamv jienv, yiem jienv meih nqorngv-famv hnamv jienv. Naaiv tin-dorngh meih ziouc maaih wuov a'hneiv nyei jauv yiem jienv meih hnyouv liuz meih haiz diev zuov duqv taux wuov norm ziangh hoc meih duqv mingh tin-dorngh. Hnangv nor, liuz eix leiz se tin-dorngh yiem meih hnyouv. Mbuo dauh dauh mienh naaiv, Yesu mienh naaiv, tin-dorngh yiem meih hnyouv. Duqv la'kuqv oc. Mbuo Yesu mienh oc, maaih nduqc diuh jauv oc. Yesu dorh mbuo eix oc. Yiem eix wuov Yo^han 16 zaang, 14 zaang 6 yiemc. Yesu dau, Yie dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux yie, maiv maaih haaix dauh mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Yesu ganh laengz oc, yie zoux mingh Tin-Hungh diuh jauv. Dongh naaiv mbuo oix zuqc kaux Yesu daaih mingh lorz buatc, lorz duqv buatc tin-dorngh. Mbiv Yo^han 1 zaang 4, 5 yiemc. Doz zoux ziangh maengc nyei gorn-nyuonh. Naaiv nyungc maengc dorh njang daaih ziux baamh mienh. Njang ziux bieqc hmuangx nyei dorngx, hmuangx yaac maiv haih hingh njang. Za'gengh oix haic yiemc Ging-Sou, naaiv deix yiemc Ging-Sou. Doz dorh njang daaih ziux bieqc baamh gen, hmuangx maiv haih hingh njang. Eix leiz se mbuo sienx Tin-Hungh, mienv maiv haih hingh jiex mbuo. Njang benx Yesu, hmuangx se benx Saadaan, benx mienv. Hnangv naaic, mbuo lorz buatc njang naaiv diuh jauv longx haic, dongh mbuo mv deix naaiv. Mbuo oix zuqc aengx mbuox ganh dauh, mbuo dongh mv diuh jauv longx haic, mbuo zuqc sienx naaiv. Yesu zoux njang, yaac dorh ziangh maengc daaih bun mbuo oc. Doz zoux ziangh maengc. Ninh zoux ziangh maengc oc, ninh zoux Zaangc Diex oc. Yesu dau, Yie se dongh ziangh, dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Buo nyungc eix leiz oc. Dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv, dongh njang oc, yaac dongh ziangh maengc. Mbuo sienx liuz Yesu duqv yietc liuz nyei maengc, mv baac dongh ziangh, dongh naaiv nyungc ziangh maengc, hnangv naaic benx wuov ziangh maengc nyei jauv, ziangh jienv nyei maengc. Mv baac mbuo mv sienx Yesu, mbuo nyei maengc mv haih duqv ziangh. Mbuo yietv cuotv naaiv baamh gen mbuo daaih ziangx mi'aqv. Ninh gorngv benx zong fai benx zekv oc, mienv naaic hnangv nor. Ninh daic nzunc, daic nzunc ninh mv baac nangh, ninh daic daic jienv mingh hnangv benx zong benx zekv mi'aqv. Mv maaih daaih hiuv, mbuo nyei lingh wuonh naaic hnangv nor. Liuz mbuo Yesu mienh naaiv, mbuo duqv ziangh maengc, duqv njang dorh mbuo duqv ziangh maengc, ziangh maengc benx njang bieqc baamh gen. Yesu daaih, Yesu daaih baamh gen dorh njang daaih bun mbuo. Hmuangx maiv haih hingh njang. Naaiv deix dang, wuov norm biauv deix dang oc, yietv bungx ziec, hmuangx mv buatc nzengc mi'aqv. Aamen. Njang cuotv daaih mbuo ziouc zueiz jienv naaiv njien-youh zoux leiz-baaix. Hnangv mbuo bungx daic dang nor, mbuo hnangv nor zoux, hnangv nor mangc duqv buatc haaix nyungc nyei fai? Mv buatc oc. Liemh yie, mbuo yiem jienv mangc faix, yie mangc mv buatc, yie mangc mbuo mangc mv buatc oc. Hmuangx maiv haih hingh njang. Mbuo nyei Tin-Hungh se njang. Yie mbuox mbuo oc, jangx jienv naaiv deix yiemc Ging-Sou. Mbiv oc, yiem si wuov oc, tov zuiz. Yo^han 6 zaang 35 yiemc ninh gorngv, Yesu mbuox ninh mbuo, Yie ganh se yungz maengc nyei nyanc hopv. Haaix dauh daaih lorz yie, wuov dauh yietc liuz maiv ngorc. Haaix dauh sienx yie, wuov dauh yietc liuz maiv nqaatv. Aamen. Mbuo mv deix yietc liuz mv ngorc, yietc liuz mv nqaatv. Haaix dauh sienx yie duqv ziangh maengc nyei caux mv ngorc yaac maiv nqaatv. Eix leiz se mbuo hnoi-hnoi maaih nyanc maaih hopv nyei, mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo mv nqaatv se mbuo maaih nyanc maaih hopv nyei. Mbuo naaiv joux waac, mbuo mienh gorngv naaiv joux waac nyanc hopv naaiv. Nyanc hopv naaiv, nyanc se nduov lai-hnaangx oc, ga'naaiv nyanc. Hopv naaiv joux se wuom oc. Mbuo maaih nyanc maaih hopv nyei, mbuo maiv nqaatv. Mbuo mv nqaatv se wuom oc. Mbuo maaih nyanc nyei se hnaangx, lai-hnaangx oc. Hnangv naaic, haaix dauh sienx yie mv ngorc yaac maiv nqaatv. Yiem Dingh wuov, Yo^han fih hnangv nyei 10 zaang 9 yiemc yaac gorngv, Yie se laatc gaengh. Haaix dauh yangh yie naaiv dauh gaengh bieqc, oix duqv njoux, bieqc-bieqc cuotv-cuotv lorz nyanc. Yesu gorngv ninh ganh zoux laatc gaengh. Yesu zoux laatc gaengh, Yesu zoux goux ba'gi yungh nyei Ziouv longx. Ninh maaih laatc gaengh bun mbuo bieqc. Gorngv mbuo la'guaih yangh ga'hlen laatc gaengh bieqc nor, nziex nduov, hieh juv haih daaih camv. Nziex la'guaih hieh yungh haih daaih ndiqv mbuo. Mv baac mbuo yangh Yesu nyei gaengh, mv dauh gaengh bieqc nor, mbuo haih duqv longx, duqv njoux, duqv suonc nyei dauh Ziouv dorh mbuo. Yesu benx ba'gi yungh suonc nyei wuov nyungc wuov Ziouv aqv. Hnangv naaic mbuo duqv la'kuqv oc. Yesu benx mbuo nyei laatc gaengh, mbuo zuqc yangh wuov bieqc. Hnangv jang mbuo baaux nzung gorngv, meih oix yangh haaix mingh oc? Mbuo yangh wuov Yesu wuov dauh gaengh mingh bieqc naaic. Mbuo Yesu mienh. Yiem Hipv^lu Sou da'10 zaang 20, 21 yiemc gorngv, Yesu weic koi siang-jauv, weic mbuo koi siang-jauv, dongh ziangh jienv nyei jauv, weic zuqc ninh koi tong mbaeqc gaengh ndie bun mbuo gan naaic mingh. Naaiv mbaeqc gaengh ndie se ninh ganh nyei sin. Aamen. Oix haic naaiv yiemc Ging-Sou oc, ninh gorngv Yesu koi tong jauv bun mbuo. Ih hnoi mbuo hiuv duqv Yesu daaih baamh gen liuz, ninh aengx daic paan-nangh liuz, ninh koi tong jauv mi'aqv. Dongh wuov Yesu daic norm ziangh hoc wuov, lungh hmuangx nzengc, ndau yaac dongz nzengc wuov, mbaeqc zouc gaengh fai la'bieiv yaac mbaaix i maengx mi'aqv wuov. Hoz gormx mv baac yiem gu'nguaaic, yiem ziangx nyei mbu'ndongx naaic, ninh yiem gu'nguaaic mbaaix tong ga'ndiev, benx i kuaaiv la'bieiv. Liuz aeqv, Maa^li^yaa mbuo gan naaic bieqc mingh lorz Yesu sei, mv kuaaiv la'bieiv mbaeqc gaengh ndie naaiv, naaic se la'bieiv eix leiz se. Hnangv naaic, ninh koi tong mbaeqc gaengh nyei ndie bun mbuo gan ninh mingh. Yesu daaih lorz mbuo se hnangv nor. Mbuo maaih diuh jauv oc. Mbuo maaih domh sai mienh, 21 yiemc wuov. Mbuo maaih dauh domh sai mienh gunv Tin-Hungh nyei biauv zong mienh. Naaiv loz-hnoi Tin-Hungh, Yesu maiv gaengh daaih baamh gen nyei ziangh hoc, benx longc sai mienh zoux bieiv dorh mbuo. Sai mienh yiem wuov qongx biauv mbuo, la'guaih sienx Yesu mienh, sienx Tin-Hungh mienh nor mv haih bieqc mv taux wuov. Mv baac kungx sai mienh duqv yiem wuov norm qongx biauv hnangv. Sai mienh tengx mbuo daux gaux hnangv. Yiem Yesu daaih liuz, mbaeqc gaengh ndie nqoi liuz, tong liuz, ninh zoux jauv, koi tong jauv mi'aqv liuz, mbuo mingh taux duqv caux Tin-Hungh yietc dauh dauh doix hmien jiu tong. Yie yaac haih caux Tin-Hungh jiu tong daux gaux. Meih yaac haih caux Tin-Hungh jiu tong daux gaux. Ninh yaac haih caux Tin-Hungh jiu tong daux gaux. Yesu koi tong jauv bun mbuo. Hnangv naaic, loz-hnoi se maiv gaengh koi jauv ziangh hoc se ninh mbuo sienx loz Ging-Sou ziangh hoc se Tin-Hungh gorngv mbaeqc gaengh ndie corc maaih, sai mienh bieiv yiem wuov hnangv, mv maaih dauh haih bieqc duqv taux wuov. Hnangv naaic, se mbuox mbuo gorngv mbaeqc gaengh ndie se ninh ganh nyei sin oc, oix mbuox mbuo. Da'faam nyungc oc, Yesu mienh nyei korv-lienh se dongh qiemx zuqc wuov nyungc hnamv haic nyei jauv. Mbuo Yesu mienh korv-lienh naaic mbuo maaih hnamv oc. Yie buatc mbuo dauh dauh maaih hnamv nor, mbuo maaih korv-lienh nyei hnyouv aqv. Yie yaac maaih korv-lienh hnyouv. Yie haiz maaih hnamv nor, yie haiz oix zuqc korv-lienh ninh, fai oix zuqc korv-lienh meih. Meih yaac maaih hnamv nor, meih oix zuqc korv-lienh ninh, oix zuqc korv-lienh meih ganh oc, fih hnangv nyei. Korv-lienh yie, jienv fih hnangv nyei. Gorngv mbuo maaih hnamv nor, mbuo qiemx zuqc naaiv haic oc. Yesu nzauh haic Ye^lu^saa^lem Zingh. Yiem Matv^taai wuov 23 zaang wuov, 37, 39 yiemc wuov, ninh gorngv, Yesu, Ye^lu^saa^lem Zingh aah! Ye^lu^saa^lem Zingh, meih daix yie, meih daix douc waac mienh, yaac zorqv la'bieiv zong ninh daic, yaac zorqv la'bieiv zong daic. Tin-Hungh paaiv mingh meih naaic nyei mienh mbu'ziex nzunc, yie oix hlorv zunv meih nyei mienh hnangv jai-nyeiz hlorv dorn, jai-nyeiz buoc dorn oc, yiem ndaangc ndiev nor. Mv baac meih maiv kangv bun yie zoux. Mangc maah! Meih nyei biauv zungv zuqc guangc benx biauv-huaang. Yie mbuox meih mbuo, yiem naaiv mingh meih mbuo maiv duqv buatc yie zuov meih mbuo gorngv, Tov Tin-Hungh nyei Dorn dengv Ziouv nyei mbuox daaih wuov dauh cingx duqv buatc hnangv, cingx duqv buatc yie oc. Hnangv naaic, Yesu gorngv naaiv joux waac, Ye^lu^saa^lem Zingh, nzauh, ninh nzauh haic Ye^lu^saa^lem Zingh weic zuqc ninh mbuo zoux camv nyungc, wuov, maiv puix Tin-Hungh nyei jauv, Tin-Hungh nouz haic naaiv norm zingh. Yesu nzauh weic zuqc ninh mbuo mv muangx, maiv sienx, sienx deix maiv sienx deix, maaih deix maiv sienx gauh camv, ninh mbuo oix zoux ziex nyungc waaic nyei jauv yiem norm zingh. Liuz Yesu nzauh se weic hnangv naaiv. Ninh ziex nzunc ninh mbuo yaac daix douc waac mienh yiem wuov. Ziex nzunc ninh oix hlorv zunv daaih hnangv jai-nyeiz buoc dorn nor, hlorv dorn nor, mv baac ninh mbuo mv bun zoux. Hnangv naaic se gorngv taux yie nyei mienh aah, yie oix hlorv zunv daaih goux, mv baac mv bun yie zoux. Eix leiz se hnangv nor. Yesu gorngv Ye^lu^saa^lem Zingh oix zuqc nzauh aqv. Ye^lu^saa^lem Zingh oix zuqc kouv aqv. Hnangv naaic, hnangv jangx ninh houv Ye^lu^saa^lem Zingh wuov nyungc nor. Setv mueiz waac, conclusion, hmuangx yietv taux maiv maaih haaix dauh haih zoux duqv njiec gong oc. Dongh naaiv norm ziangh hoc m'nziex zungv yiem gauh fatv mbuo hnamv nyei jauv, hnamv nyei. Wuov nyungc mbuo oix zuqc hnangv haaix nor gorngv, fai zuqc hnangv nor zoux. Mbuo hiuv duqv zanc-zanc oix zuqc mbungh jienv oc, mbuo yiem njang nyei mienh, mbuo mv zeiz yiem hmuangx nyei mienh, mbuo ih zanc mbuo cuotv njang daaih, mbuo bieqc njang daaih, mbuo cuotv hmuangx daaih bieqc njang daaih. Tin-Hungh gorngv, mbuo mv gaengh sienx coc nor, Tin-Hungh nyei mienh nor, ninh mbuo gorngv, sienx Yesu se mingh nor, mingh fai mingh nzunc norm mbiorqc. Ninh mbuo gorngv mingh nzunc norm mbiorqc oc. Mbuo sienx Yesu nor, ninh gorngv sienx, gorngv sienx daaih duqv niaa, gorngv bieqc njang nor daaih duqv niaa oc. Mv baac baamh mienh deix mv oix gorngv. Ninh gorngv mingh sienx Yesu fai ninh gorngv mingh nzunc norm mbiorqc. Yie caux mbuo mingh aqv lorqc, mbuo nor gorngv, mv kungx gorngv Yesu nor mbuox. Ninh mbuo oix sienx Yesu mv baac ninh gorngv, yie dieh hnyangx yie caux mbuo mingh aqv lorqc, benx mbuo mienh aqv lorqc, mv baac mv oix dengv Yesu nor mbuox. Ninh mbuo baamh mienh hnangv nor. Liuz, mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo oix zuqc yiem, mbuo bieqc njang daaih, mbuo oix zuqc hiuv duqv mbuo yiem njang mienh, mv maaih hmuangx nyei deix. Mbuo nyei maengc njang nyei, oix zuqc ziux cuotv bun ganh dauh buatc. Maaih sienx fim, maaih njang yiem mbuo, oix zuqc bun mbuo ganh dauh buatc mbuo, mbuo nyei gorx-youz buatc mbuo, mbuo nyei nzauc dorc buatc mbuo benx Yesu mienh, buatc mbuo maaih Singx Lingh dorh nyei mienh, a'hneiv nyei mienh, njien-youh nyei mienh, yiem haaix maaih njien-youh maaih noic nyei mienh, maaih njang mienh njang mueic nyei, yiem mbuo biauv zong fai yiem mbuo nzauc doic mbu'ndongx fai, fai yiem laangz zong mbu'ndongx fai oc, hnangv naaic mbuo zoux mv norm njang, mbuo bieqc mv norm njang daaih ih hnoi. Mbuo oix zuqc mbungh jienv oc, hnangv naaic mbuo mbungh jienv, ging jienv hnyouv, oix zuqc laanh mbuox laanh, zunh jienv Ziouv nyei doz mingh mbuox maanc mienh sienx Njoux Ziouv Yesu, yaac ei jienv ninh mbuox nyei waac zoux. Aamen. Hnangv naaic mbuo ei jienv zoux oc. Haaix dauh haih zoux duqv gunv zoux aqv, mv dungx zuov. Yie yaac fih hnangv nyei oc. Yie mbuo oix zoux deix Tin-Hungh nyei njang nor, yie mbuo oix zuqc cuotv guoqv fai, oix zuqc yiem mbuo ganh nyei laangz zong fai oc, mbuo zoux gunv zoux aqv, mv dungx zuov oc. Haaix dauh mingh Taiv Guoqv, mingh taux mbuo nyei deic-bung mbuo zoux deix njang fai? Maaih haaix dauh zoux jiex njang fai? Laengz mbuo Yesu mienh nyungc wuov, caux jienv mbuo zoux nzunc baav leiz-baaix nyei maaih aqv. Maaih deix aqv oc. Mv camv oc. Yie sienx mbuo naaiv mv deix mienh aav lamh deix mingh Janx-Taiv Janx-Laauv deic-bung lamh nzoih lorqc, mv baac mv duqv zoux kuv oc. Mbuo zuqc zoux njang oc. Mingh taux wuov, weic zuqc hnangv yie nor, yie mv zeiz ceng ganh oc. Hnangv yie nor, yie haiz Singx Lingh dorh mv bei oc. Mingh taux wuov ninh mbuo gorngv, o, fu-wangc mbuo daaih oc, yie mbuo zuqc zoux norm leiz-baaix nor. Zoux leiz-baaix hungh hec nyei, corc yiem jienv joux norm laangz wuov, yiem Mungv Sing wuov jienv joux norm laangz nor gorngv, Yesu mienh nor mingh nor ninh mbuo zunc cuotv nor wuov norm laangz wuov. Yie mbuo mingh naaic corc duqv zoux leiz-baaix nyei. Mv zeiz gorngv ceng oc. Za'gengh laengz zingh Tin-Hungh naaiv dorh jienv njang mingh bun yie mbuo haih dorh njang yiem wuov. Yie duqv caux ninh zoux leiz-baaix wuov zanc wuov 2006 wuov naaiv 10 lengh hnyangx jiex daaih lorqc. Ninh gorngv Mungv Sing norm laangz maaih 70, mbuo sienx Yesu mienh maaih 70, mv baac mv maaih leiz-baaix dorngh. Yie naaic ninh gorngv ninh mbuo maaih 70 laanh mienh, mv baac mv maaih leiz-baaix dorngh yiem, yiem biauv zoux leiz-baaix. Hnangv naaic jienv haic. Mv baac yie mbuo yiem wuov, mbuo gauv louc youz nyei biauv oc, zoux leiz-baaix faam zanc wuov, ninh sieqv dorn faam zanc wuov, zoux leiz-baaix. Naaiv ninh mbuo caux heuc yie mbuo zoux leiz-baaix duqv nyei. Hnangv naaic mbuo mv dungx la'kuqv oc, mbuo zoux njang nyei mienh mbuo oix zuqc mbungh jienv. Yie mbuo mingh taux Janx-Laauv deic-bung, Janx-Taiv deic-bung, yie mbuo muoz-doic tengx yie mbuo ndoh suiz, yie mbuo yaac jangx jienv yie mbuo Yesu mienh, yie mbuo mv ndoh suiz aqv. Yie mbuo mv zuqc ndoh suiz, yie mbuo yiem haaix duqv longx fih hnangv nyei. Mingh taux haaix mbuo duqv longx fih hnangv nyei, mv ndoh suiz. Gorngv ndoh suiz nor, ninh mbuo oix zuqc heuc mienv, oix zuqc dorh za'gorngx daaih i guaqv i guaqv nyei meih buoz naaic daaih, meih caux jienv mienv oc, dongh norm eix leiz mi'aqv. Hnangv naaic duqv zoux naaic oc, mbuo lengc jeiv oix bun mbuo jangx jienv naaiv. Ih hnamv daaih mbuo mv zoux oc, mv baac oix zuqc mbuo zuqc jangx jienv naaiv oc. Dauh mingh taux wuov mbuo zuqc zoux njang, lorz jienv ninh mbuo maaih leiz-baaix dorngh nyei fai, mingh caux ninh zoux leiz-baaix oc. Mbuo zoux leiz-baaix mbuo norm ziangh hoc mbuo yiem norm laangz, hitv norm laangz, mbuo oix zuqc lorz jienv mingh hnangv nor. Liuz ninh mbuo buatc mbuo yaac, o, sienx Tin-Hungh mienh oc. Maiv gunv Mbuo mv zuqc tengx ninh zunh doz lorqc, mv baac mbuo caux ninh zoux leiz-baaix nyungc wuov. Hnangv naaic longx jiex mbuo zoux njang, njang dorh jienv bieqc taux Janx-Laauv deic-bung wuov, Fu Waac mbuo mingh wuov nzunc wuov, fai Zaaix Nyungc mbuo mingh wuov nzunc wuov, fai Saeng-Daqv mbuo mingh wuov nzunc wuov, zoux leiz-baaix, lorz mienh zoux leiz-baaix, mv dungx la'kuqv oc. Mbuo zoux njang nyei naaic. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Ih zanc mv duqv, kuv sing jienv daaih. Laengz zingh mienh mbuo daux gaux. Yie zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv dorh ziepc nyei en bun yie mbuo ih hnoi, maiv gunv juangv nyei, zuqc mbiungc nyei, mv baac yie mbuo taux naaiv Yesu gorngv, yie mbuo dauh dauh yaac daaih zoux leiz-baaix camv nyei, bieqc leiz-baaix dorngh. Yie mbuo mv la'kuqv Tin-Hungh, yie mbuo zoux nyei nyungc, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh dauh oc. Muangx haiz naaiv deix Ging-Sou nyei waac, naaiv deix Ziouv nyei doz se zuangx jienv yiem ninh nyei hnyouv, bun ninh mbuo haih longc yiem ninh mbuo maengc. Yie mbuo duqv camv nyungc yiem mbuo hnyouv ih hnoi nyei Ging-Sou nyei waac, bun yie mbuo bieqc siang-hnyangx yaac dorh yie mbuo njang, haih zoux duqv njang yiem naaiv norm baamh gen. Dauh dauh nyei maengc bun yie mbuo nyiemz daaih, haih lorz njang zoux bun ganh dauh hiuv duqv sienx Ziouv, bun ninh mbuo haih ei jienv Ziouv nyei waac zoux, haih duqv jiex wuom nyei leiz, benx Ziouv nyei naamh nyouz. Dor-ziec Ziouv mbuo daux gaux dengv Yesu mbuox. Aamen.